Tair oca, şimdi bir daqqa alayıq. Hoş keldiñiz, sayın talebeler. Birinci sizge men muracaat eteyim. Bizim ocalarımız ve qıymetli, degerli bizim Misafirlerimiz, Türkiyeden kelgen misafirlerimiz. Hoş keldiñiz, Lemara oca, bizim Tasil bakanlığımızdan bizim ministrimiz, zamministrimiz. Epiñizni bugün qarşılaymız. Bek quvandıq, bugün em yılın soñunda bu törenge, bu tedbirge biz toplandıq. Onıñ başında biz başta Bir muzıkalı sürprizni diñleyik, soñra çalışmağa başlarıq, tanıştırırıq bir-birimiznen. fakultetimizniñ talebeleri bugün kelip bizni böyle etip şenlendirdiler. Sağ oluñız ve pek büyük teşekkürler sizge. Elbette, biz bugün toplandıq. Şimdi Tair ocamız onıñ aqqında daa bir güzel aytar, ne içün biz bugün toplaştıq. Elbette, böyle qıymetli ve fahriy bizim musafirlerimiz bugün keldi. Onıñ içün bu sebepten, Tair oca, sizge söz bereymiz, ne qonuda biz bugün körüştik, neçün keldiler bizge böyle musafirler. Tair ocamızğa söz bereymen. Keliñ, Suleyman oca, buyurıñ. Selâm aleyküm, ürmetli ocalarımız, talebelerimiz, musafirlerimiz. Bugün mında toplağan sebeplerimiz de pek güzel sebebi bar. Yani biz bir aydan berli medeniy yarıqlandıruv kursları keçirgen edik. Bu da kurslar qırımtatarca, qırımtatar latin kurslarına bağışlanğan bir oquv kurslarımız bar edi. Şu kurslarnıñ maqsadı, daa bir kere aytmaq isteyim ki, birinci olaraq şu evelki, evel-ezelden ya latince basılğan, cenkten evelki basılğan menbalarnı ögrenmek ve bu menbalar vastasınen biz ilmiy de, talebeler olsun, ocalar olsun, ilmiy derecelerimizi kötermek ve er alda işimizni devam ettirmektir. Onda çoq incelikleri bar, er alda eñ esası bizge destek etken, bizde yardımda bulunğan Qırımtatar Kocaeli qırımtatar derneklerin vekillerimiz bar. Bular şimdi, Allağa şükür, Allanıñ vergisinen mındalar. Ürmetli Zümran hanım, buyurıñ. Ürmetli Ferit Toplu efendilerimiz. Yani biz olar vastasınen, olarnıñ yardımınen endi çoqtan berli qırımtatarlarnıñ arasında böyle bir proyekt olaraq, yani qırımtatarlarnıñ Qırımğa avdetinen beraberlikte qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayınıñ Qabul olunğan programması boyunca ve devlet taraflarından da qabul olunğan proyektni da biz bugün de onı kerçekleştirdik. Tamam bu bizim ürmetli musafirlerimiz, bizim ürmetli vatandaşlarımız da birleşip bu işni kerçekleştirdik. Er alda bu derslerinde bulunğan ocalarnı da tanıştırmaq isteyim. Birinci olaraq ürmetli Sayğılı doktor professor İsmail Kerimov ocalarımız, sağ olsunlar, sizge büyük minnetdarlıqnı bildiremiz. Ekinci ocamız, ürmetli ocamız Selimova Leniyar ocamız, doktor. Üçünci ocamız, doktor doçent Sedegâh Nariman ocalarımız. Dörtünci da ürmetli, sayğılı ocamız, til kafedrasınıñ müdiri, sayğılı Ganiyeva Emine ocamız. Yani şularnıñ mahsus ilmiy derecelerini aytqan edim ki, bu derslerni keçirgen adamlar büyük ilim Akademik ceetinden büyük bilgileri olğan, tecribeleri olğan ocalar ve elbette de bu kurslarda men eminim ki, bilgilerimiz da yükseldi, dünyabaqışlarımız da yükseldi ve böyleliknen, qısmet olsa da, bu soñ kere degil, daa ilerisi de bar. Sağ oluñız. Men bellesem, sayğılı Ferit ocalarımız da sözge sözüni de almaq isteydir ğaliba, Ferit arkadaşlarımız. Qırım'a geldiğimiz için çok mutluyuz. Sizleri burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Soydaşlarımızı burada gördüğümüz için. Tabii Latince önemli bir e, alfabe. Bütün dünyanın e, dünyanın önemli bir kısmının kullandığı bir alfabe. Gelişmiş ülkelerin batının kullandığı bir alfabe. E, teknolojinin e, edebiyatın e, kullandığı bir alfabe. Onun için bunu öğrenmek gerek. Elbette ki Kiril alfabesini öğreneceksiniz. Çünkü Kiril alfabesinin kullanıldığı bir ülkede yaşıyorsunuz. Ama Latin alfabesini de öğrenmek sizleri daha yeni ufuklara taşıyacaktır. Özellikle araştırma yapmak isteyen arkadaşlarımız, soydaşlarımız Latin alfabesini okuduğu zaman bilgiye, kaynağa çok daha kolaylıkla erişecek, daha başarılı projelere imzalarını atacaklardır. Ben e, burada bu kursa katılan bütün e, kardeşlerimi tebrik ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmaları için. Ayrıca hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum. E, arkadaşlarımızı eğittiler, onlara, onlara, onlara yeni ufuklar açtılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. En son Tahir Hoca'ya teşekkür ediyorum. Tahir Hoca bana böyle bir teklifim var, İbrahim Bey'e bunu iletir misin dediği zaman ben tabii ki iletirim dedim ve İbrahim Bey'e ilettim. İbrahim Bey projeyi görür görmez tamam abi dedi, bunu yapalım dedi ve derhal dedi bütçesini göndersin dedi, ödeyelim hemen başlasın dedi. Kendisi de gelecekti fakat maalesef işlerin çok yoğun olması nedeniyle e, bulunamadı aramızda. Önümüzdeki pazartesi e, 30 Aralık'ta çok mühim bir toplantısı var. Ona gelebilecek. O zaman belki görüşebiliriz. Ben hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun Feride sağ olun. Biz de şimdi bu bahşişlerni de alırıq. Men şimdi söz bermege isteymen bizim Tasil nazirligi, Tasil nazir, Qırım Tasil Nazirliginiñ birinci muavini Lemara ocamız Selimlige. Çoq sağ oluñız. Elbette, men bir şeyden başlayım. Bugün biz mında epimiz qırımtatar olaraq toplandıq. Onıñ içün, menimce, biz qırımtatar tilinde laqırdı etsek ve bizim tilimiz yañğırasa, pek yahşı olur. Çünki men bilem ki, Zümran hanım uzaqtan böyle asret çeke ve bizim tilimiz yañğırasa, pek yahşı olur. Bir şey qayd etmek isteyim ki, birinci bu proyekt aqqında haber böyle şekilde oldı, Orta türk tili meselesi baqılacaq ve esasen Orta türk tili meselesi 1933 senesi itibaren köz ögüne alınmıştır ve Orta türk tili bu pek müim mesele. Bizim gençler içün de müim mesele, qırımtatarlar içün de müim mesele ve bütün türkiy dünyası içün müim mesele. Çünki biz bilmek kerekmiz, elbette, İsmail Gaspıralı boştan oğraşmadı, o türk dünyasını birleştirmege çalıştı. Onıñ içün biz tilde, işte, fikirde bir olmaq içün başta bir adım atmaq kerekmiz. Elbette, 1933 üçünci senesi başlatılğan işte bu Orta türk tilini meydanğa ketirmek iştir. Orta türk tili degende mında em de uzbeklerge añlayışlı bir til, qırımtatarlarğa, türkmenlerge, qazahlarğa ve terenden-teren türkiy dünyasına añlaşılğan bir tilini meydanğa ketirmektir. Ve elbette bu pek ciddiy ilmiy meseledir, çünki biz epimiz türk dünyasında olğan milletler musulmanmız, bizim edepimiz Quran ve biz epimiz türk dünyasında türkiy tillerde laqırdı etemiz, onıñ içün elbette dinden ğayrı bizlerni birleştirici bir faktor olmaq kerek, bu pek müim faktor orta türk tili. Elbette, ocalar büyükten-büyük iş becerdi, genç talebelerni, kelecekte oca olacaq nesilni bu qırımtatar tiliniñ latin elifbesinen tanıştırdı. Tair oca, doçent doktor Tair Kerimov pek müim bir şeyni ayttı, eger siziñ diqqatıñızı çeksem. Ocalar latin urufatına ögretip, sizni ilmiy dünyağa yaqınlaştırmaq istedi. Çünki biz bilemiz ki, ilmiy şekilde ya da ilmiy işler em de arap urufatında yazılı edi, em de latin urufatında yazıla edi, em de ondan soñ bu bibliografiya İsmail ocanıñ işinde terenden teren kösterilgen, ondan soñ kiril urufatında yazıldı. Amma yazıq ki, bizim esas bir qatımız anda arap ve latin urufatı altında qaldı. Ve yazıq ki, çoqusıları onı oqup olamay şimdi. Ve mağa köre, ocalar bu taraftan bir ay içinde büyükten büyük iş becerdi ve em de Vefa İbraim Araci beyge, em de Zumrul hanıma, em de Ferit beyge can yürekten teşekkür bildirmek isteyim, çünki böyle uzaqtan yaqın olan sıcaq yürekler bizge qol uzatmasa, elbette, qırımtatar ilimi böyle zor alda öz-özünden büyük işlerni yapmaz. Sizge can yürekten sağ oluñız. Ocalarğa Alla muvafaqiyet bersin, çünki bu büyük iş, bu işni yapmaq kerek, amma bütün ilmiy işlerde olğanı kibi biz onı doğru, tilini bozmayıp, tilini inkişaf ettirip yapmaq kerekmiz. Çoq sağ oluñız.